Txaus siab kawg li na. Ntsia lub nyuam roob rau hauv no, tuaj Nus Yaj tuaj saib lub hnub poob qho, ntsia rov qab rau peb zos Hmoob na. Tuaj mus dhau kev ho los ncig ua si los saib peb zos Hmoob no. Ces hnub no tuaj nce nyuam roob no saib tej toj roob hauv pes no na. Cov nroj no nraj rub rhuv no vim rau qhov tias nws qhuav rhoo lawm, ces av los av suab puam xwb ces thiaj li zoo no. Tab sis yog lub caij ntuj nag no ces nws kuj ntsuab xub xiab thiab na. Tej ntoo no los nws kuj ntsuab thaum niaj thaum xyoo. Lub roob no muaj snow no yeej muaj snow thaum niaj thaum xyoo no, siab rhoo lawm ces nws yeej tsis yaj li na. Lub uas tws tws nram hav no uas nim no tsis muaj lub hauv ntse ntse no yog lub roob Mountain Fire, lub roob hluav taws thaum ub nws tawg, xyov tawg tau pes tsawg niaj pes tsawg xyoo lawm. Rov qab tig los mus saib rau nram peb zos Hmoob nyob saw mab xyaw suav ho ploj pes loog hauv tej ntoo no na. Yog muaj caij no tseem yuav nce cov roob no thaij Nus Yaj saib. Yog tsis muaj caij los lawv niaj los zos ho tuaj ncig ua si dhau kev los ncaj no mam rov qab tuaj nce nyuam pov roob rau hauv no, mam li nce cov roob siab siab thaij tas los no seb ho zoo npaum li cas na. Lub roob no nws tsis muaj ntoo nws rau hauv no mas zoo ua ib lub tsev nyob rau qhov no Nus Yaj kawg nkaus li. Nws kuj kho siab kawg li. Thaij no mas pom zoo no tab sis mas yog tuaj txog kiag qhov no mas ntsia tig los lees rau txhua txhua sab mas kaj lug rau no xwb na. Yog lub tsev nyob qhov no Nus Yaj kawg nkaus li. Zoo nkauj kawg thaum tuaj saib lub hnub poob qho no. Yog tias txawj hais kwv txhiaj mas yog kwv txhiaj seev yees, mas yog kho siab zim phim tej toj roob hauv pes tej nroj tsuag uas tuag nraj rub rhuv no kawg nkaus. Saib qhov no na, lub roob no mas no nyob nram tiaj thaij na. Hnub no yog ib hnub zoo kawg nkaus li thiaj pom lub roob snow no, pom cov huab no los ntsauv ncig ua ib tauv saum ncov roob na. Nws yog lub sij hawm uas ntuj kaj kaj kuj tsis no no kuj tsis sov sov tab tom ua rau huab cua kaj lug xwb, cas muaj cov huab no los ntsauv lub roob no mas zoo nkauj kawg li os. Lub roob no yeej siab kawg na, lub roob no na, xws li xyuas hauv ntaub ntawv lawv teev cia, yeej siab txog 3000 kilomev. Siab kawg es thaij peb saib li no.